Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mae maki' nakippala' sukkuru' mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ka iami antu assareki' umuru' mala'bu, ati macinong, batangkale masalewangang, nakiakkulle kumpulu' ri tampa' anne. Makarua, tea tongki' takkaluppa kiring sallang pappassalama' mange ri Nabita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka iami antu Nabi niutusu' mae ri tompona anne linoa untu' angngerangi para rupatau battu ri sassang makkapu' mange ri singaraka maccora-coraya. Ammentenga ri dallekanta ngaseng, eroka angngerangngangki sike'de' caramaku, iami antu tallu passala' lampanraki bansa siagang agamata nipassabakkeng ana' mudaya. Ri antaranna anjo tallua iami antu, pertama, care-care. Angngapa nakukana passala' care-care? Nasaba' ri kamma-kammaya anne biasa kiccidi' ana' mudata, tau lolonta ammake care-care tale'ba'. Angngapa nakukana care-care tale'ba'? Nasaba' kacinikang inji pocci'na nanapakemo. Nampa care-care bajika nipake, iami antu care-care le'baka nijai baji'-baji'. Makarua iami antu kanre-kanreang yareka inung-inungang. Angngapa nakukana passala' kanre-kanreang yareka inung-inungang? Nasaba' ri kamma-kammaya anne ana' mudata nanggap roboki kalenna punna kosut nainung. Apa anjo kosut? Kosut iami antu kopi, susu, siagang teh. Mingka apa ia mami ri kamma-kammaya anne? Ia mami anjo narkoba, ballo, siagang ri maraengannaya. Nampa kammaya anjo nilarang ri lalang agamata, nasaba' nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalang ri Al-Qur'anga, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal jazmu rijsum minasyaitoni wa la'allakum tuflihun." Battuanna, sikamma tu mattappakku, sitojeng-tojenna balloka, a'bo'toroka, berhalaya, iami antu panggaukang tabaji'. Iaminjo nakitaeng lalo gaukangi, nasaba' nakianggappa kabajikang battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makatallu, iami antu kelong-kelong. Angngapa nakukana passala' kelong-kelong? Nasaba' ri kamma-kammaya anne, biasa kiallangngere' ana' mudata, tau lolonta, akkelong-kelong, tanisseng battuanna. Manna tanisseng apa battuanna, tuli nakelonganna. Nampa jai anjo kelong-kelong mabajika nikelongang, nabaji' tonji paeng battuanna. Hadirin sari'battangku, tau-tauku ngaseng niaka hadere' ri tampa' anne. Iami anjo anne alloa nakukio' mapparangku ana'-ana', tau-toaku, untu' ampa'bajiki anne ampe-ampeta, nasaba' bangsata, negarata, agamata manjari bangsa, negara siagang agama babaji'. Iami anjo, Bapa' Ibu, nakiparallu assukkuru' mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' anatta akkullei antama' ri pondok pesantren, mange angngaji, assambayang, untu' ampaentengi anne agamaya. Hadirin, tau-toaku ngaseng, sari'battangku niaka hadere'. Iaji anne kulle kupabattuangki mange ri dallekanta, punna nia' paeng sala, iami antu battu ri batangkalengku, na punna nia' baji'na battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ka nakke rupatau tonja. Nakutongko manna caramaku, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.